Lengsuka dogani phaimani bo. Asna phathagra sinai kisa. Hi guys, norokno ang tabuk phunuknani bagwi asukjak, norok joto nai tongbaidi. Dogani phaimani lengsuka. Tabuk hwnkhe kisa rest khlai mamung rok songsinai. Mulai mui songnani hinwi kha o uansukmani, tabuk abono mulai se songnai. Tei tamo khlai sinani, lengmani thwina se naikha. Dogan bo, dogan bai room alada wngmani bagwi dogan bondo khe kabo phaikhe se mamung songphainani nango hwnkhe ba. Bobo 2ta somoio duty thangnai, hwnkhe ang bo teisa 2ta no hoite dal bora rok, mai mui rok songwi chakha hwnkhe se dal bora rok swnamnani tei piyaj rok ranani, moso rok ranani hwnkha hwnkhe bo kwbangma kam. Saichung chwrai bo nainai kwrwi, chwrai bo masa wngmani bagwi norok nai tongdi, ang mulai mui song tongo, norokno phunuknai. Omo hwnkhe mulai mui mungsa songkha. Tabuk hwnkhe toktwi baja mungsa songnai, toktwi baja khlainai. Ani bwsai bai bwsla hwnkha hwnkhe thulai tongkha. Naidi. Borok bupha bwsa bisma kokoi khe thwi tongkha, ani bwslani hwnkhe norok mwkhang nukliya. Ang hwnkhe nai naidi. Room rok bo letra, somoi kwrwi ba nok bo wngya ba tamo khainani ba. O washing machine rok hai letra khlai tong tongbaikha. Hadwlwi bo hwnkhe oro khe parking bo hadwlwi mang hadwlwi mang hwnkha hwnkhe ba. Sap khlai rwi phano haino hai teisa hadwlwi wng thango hwnkhe ang khe aswk somoi bo manya hwnkha hwnkhe dogan phung ai kheno thana nango hwnkhe tei sarik phaikha hwnkhe bo chwrai bai mamung songte songte hwnkhe chwraino dud chari muthungna hwnkha hwnkhe haino se mwktwrwi bo liksa thangpaio. Dogan rimani khe bo lengya doba buino cha rimani tei kuai nini mwtwi rida hai hwnkhe saichung mangse samlina nango hwnkha hwnkhe ba yango hwnkha hwnkhe naidi. Oro hwnkhe washing machine, table, TV, norok jotono nai tongbaidi ani vlog no. Ang khe kwtal bo wngmani bagwi kok rok bo sana rwngya kho. Haiphano oro hwnkha hwnkhe eko mamung songmani room ta. Oro hwnkhe obo hwnkhe bada kopi rai ton rikha pokori swnamna hinwi norokno phunukgana ang.